Hola amigos, soy yo Super Mario Maker 2 Android Studio Argentina. Hoy vamos a presentar al Super Mario 2 The World y arreglado el bug de los sonidos de efectos. Número 1, presentando al Super Mario 2 The World. La apariencia solo tenía el Goomba, y el hongo y el bloque y las monedas, y los enemigos van rápidos excepto por el Goomba porque esta apariencia no está listo. Aún mi conocimiento me tardaré durante muchos días haciendo la apariencia. Número 2, arreglado el bug de los sonidos de efectos. Bueno amigos, gracias por ver el video, espero que lo amen. Bueno, adiós amigos.